Íslenskur poppari skoist snögglega upp á stjörnuhimininn á síðastliðnu ári með laginu Can't Walk Away. Maðurinn auðvitað Herbert Guðmundsson, sem með þessu lagi komst á toppinn á lista Rásar 2 og var hann reyndar fyrsti íslenski sólosöngvarinn til þess að ná þangað. Hann var á toppnum í 2 vikur en samtals var lagið á lista í 13 vikur. Ýmislegt bendir til þess nú að Herbert ætla endurtaka þennan leik. Því hann gaf út nýja plötu í síðustu viku og platan, hún var ekki fyrir komin út, en lagið Won't Forget var komið í 16. sæti á listanum. Við skulum fá að hlýða á þetta lag og fylgjast með myndskreytingu. Skemmtilega vill til að Herbert Guðmundsson einmitt staddur hér á Akureyri núna. Svo við buðum honum auðvitað hingað í sjallan í beina útsendingu. Herbert, gjörðu svo vel. Velkomin Herbert og þakkaði kjærlega fyrir þetta lag. Þakkaði fyrir. En á Akureyri, Herbert Guðmundsson, þú ert ekki Akureyringur eins og Simmi. Hvað ertu að gera hér? Ég ætla að skemmta akureyringum föstudag og laugardag hérna í sjálfanum.
Ertu búin að æfa framburðin lengi? Mér finnst alltaf gaman að vera norðlenskur. Ég hef farið á bautana að éta líka. Nú, segðu mér, ég fregnir að því ákveðnar að þú hafir ákveðið að spila stórt í lífsappdrættinu og þú hafir lagt allt þitt undir þegar að sóloferill þinn hófst með plötunni þinni Dawn of the Human Revolution og þar sem topplagið Can't Walk Away var. Hvernig þorðir það að taka svona mikla áhættu? To be or not to be. Varstu viss að þú myndir slá í gegn? Já, ég verði eiginlega að segja það. Ég hafði... Þá er þetta til þeim. Þá er þetta til þeim. Ég hafði alltaf þá trú innst inni að sá dagur myndi koma að ég myndi slá í gegn. Og þú veist eins og hefur sagt í góðri bók Agnes að trúin flytur fjöll. Þannig ef maður trúir því, þá skeður það. Efast aldrei? Þá hreinur allt. Maður má ekki efast. Maður verður að trúa því alveg fram í rauðan. Ertu komin á toppinn, Heppi? Eða ætlarðu lengra? Þetta er mjög viðkvæm spurning. En ég vil svara hana þannig. Hvar er toppurinn? Ég stefnaði að flytja út þessa tónlist sem ég er að gera. Þess vegna syngja hana ensku og það er búið að vera svolítið svona, hvað maður að segja, gaggrýni, af hverju syngur ekki á íslensku. Ég segi það að við erum með fullt af góðum listamönnum í landinu og ef maður er með allt klárt á ensku, hver veit? Rétt. Við vonum að þú náir þangað sem þú ætlar. Þakkaði kærlega fyrir komin. Þakkaði fyrir. Skákskýrandi